Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Berkat rahmatan lil alaminnya kita diberikan keadaan sehat walafiat seperti sekarang ini, dan kita dapat menyaksikan presentasi kami dari kelompok 4. Tak lupa pula kita berikan salawat dan salam kepada Nabi besar kita, Nabi Muhammad SAW. Berkatnya juga kita dapat diberi keadaan seperti ini dan dapat menyaksikan presentasi kami dari kelompok 4. Sebelumnya kami dari kelompok 4 yang akan mempresentasikan hasil diskusi kami tentang akidah Islam, syariah Islam, dan akhlak Islam akan memperkenalkan diri terlebih dahulu. Perkenalkan, nama saya Fadila Namira Mawardi, saya mahasiswi Politeknik Negeri Jakarta tahun 2020. Saya dari jurusan Teknik Grafika dan Penerbitan dengan program studi penerbitan jurnalistik kelas 1D. Saya tidak sendiri, saya bersama teman saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Ervina Fitriani dari program penerbitan jurnalistik kelas 1D. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. لا خير في كثير من
نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من
قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن
مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. Bismillahirrahmanirrahim. Perkenankan kami berbagi bacaan zikir pagi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على أهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي اللهم عالم الغيب والشهادة فاتر السماوات والأرض رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله
ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان الله وبحمده أستغفر الله وأتوب إليه. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Ajaran Islam adalah sekumpulan pesan ketuhanan yang diterima oleh Nabi kita, Nabi Muhammad SAW, untuk disampaikan kepada manusia sebagai petunjuk perjalanan hidupnya semenjak ia lahir hingga ia meninggal. Dari konsep dasar Islam sendiri itu ada 3, ada iman, Islam, dan ihsan. 3 konsep ini didasarkan pada hadis Nabi Muhammad SAW, Al-Bayan Kitab Imam nomor 5. Dari 3 konsep ini terdapat 3 dasar-dasar ajaran Islam, yaitu akidah, syariah, dan akhlak. Akidah menurut ketentuan bahasa Arab adalah sesuatu yang dipegang teguh di dalam lubuk jiwa dan tidak dapat beralih daripadanya. Secara umum, akidah berarti perjanjian teguh manusia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang kesediaan manusia untuk tunduk dan patuh secara sukarela kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita berbicara tentang keyakinan, yaitu akidah, dia mempunyai 2 landasan. Yang pertama adalah Syahadatain dan surah Al-Ikhlas. Syariah. Syariah berbicara tentang aturan-aturan hukum Allah, hukum yang bersifat ritual seperti ibadah dan juga aturan-aturan kehidupan sehari-hari. Secara istilah, syariah berarti semua aturan agama yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kaum muslim dan muslimin yang ditetapkan melalui Al-Quran maupun sunnah Rasulullah SAW. Karakter syariah Islam. Yang pertama, syariah Islam memiliki keterkaitan dan keterpaduan antara yang satu dengan yang lain. Pelaksanaan syariah secara parsial akan menyebabkan ketimpangan. Pelaksanaan satu hukum menurut pelaksanaan hukum yang lain secara terpadu. Ada beberapa lingkup syariah Islam. Yang pertama peradilan, kedua ibadah, ketiga makanan, pakaian, pendidikan, ekonomi, serta politik. Lingkup syariah Islam. Pakaian. Berpakaianlah sopan sesuai dengan syariah Islam, yaitu menggunakan kerudung dan juga pakaian tertutup. Yang kedua, makanan. Islam
mengharamkan beberapa makanan seperti daging babi dan daging anjing. Tapi Islam menghalalkan beberapa bangkai seperti bangkai hewan laut. Yang ketiga, pendidikan. Setiap jenjang pendidikan di Indonesia wajib mempunyai pelajaran mata kuliah agama. Keempat, politik. Contohnya saat pengambilan sumpah masa pelantikan DPR RI, para DPR menggunakan Al-Quran di atas kepalanya saat bersumpah. Yang kelima, peradilan. Membuat hukum seadil-adilnya bagi tindakan yang diperbuat. Yang keenam, ibadah. Contohnya ibadah sholat 5 waktu, menjalankan puasa wajib maupun sunnah, melakukan zakat, pergi haji jika mampu, dan sebagainya. Ekonomi. Islam mengajarkan ekonomi syariah Islam dalam perbankan. Hukum syariah Islam. Islam membagi hukum syariah menjadi 5, yaitu wajib, sunnah, mubah, makruh, dan haram. Wajib contohnya sholat 5 waktu, zakat, dan sebagainya. Sunnah contohnya sholat sunnah, puasa sunat, atau puasa Senin Kamis, dan sebagainya. Mubah contohnya olahraga, nonton TV, dan sebagainya. Makruh contohnya memakai petai, beristinja dengan tangan kanan, dan sebagainya. Haram contohnya mencuri, berzina, dan sebagainya. Tujuan penetapan hukum syariah. Menurut Majalat Al-Ahkam Al-Adaliyah, manusia berpotensi mengekalkan atau menghancurkan bumi, sedangkan Allah menginginkan alam ini tetap kekal sampai tiba masanya berakhir. Karena itu manusia ditugaskan Allah untuk menjaga alam agar makmur dan damai dengan hukum syariah. Dan tidaklah kami mengutus kamu melainkan untuk menjadi rahmat bagi alam semesta ini. Islam mengajarkan norma-norma dasar yang universal, bahwa tiap orang adalah bagian dari yang lain. Karena itu manusia tidak bisa melepaskan diri dari yang lainnya. Hidup berkelompok untuk mempertahankan diri, berkembang biak, dan kepentingan yang lebih luas. Akhlak. Akhlak adalah tingkah laku manusia, atau tepatnya nilai dari tingkah lakunya, yang bisa bernilai baik atau mulia, atau sebaliknya, bernilai buruk ataupun tercela. Yang dinilai dari sini adalah tingkah laku manusia dalam berhubungan dengan Tuhan, yakni dalam melakukan ibadah, dalam berhubungan dengan sesamanya, yakni dalam bermuamalah atau dalam melakukan hubungan sosial antara manusia dalam berhubungan dengan makhluk hidup lainnya, seperti binatang, tumbuhan, serta dalam berhubungan dengan lingkungan atau benda-benda mati di sekelilingnya, yang juga merupakan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hubungan antara akidah, syariah, dan juga akhlak. Akidah, syariah, dan akhlak mempunyai hubungan yang sangat erat. Meskipun merupakan satu kesatuan yang tidak dapat dipisah-pisahkan, meskipun demikian, ketiganya dapat dibedakan satu sama lainnya. Akidah sebagai konsep atau sistem keyakinan yang bermuatan elemen-elemen dasar iman, menggambarkan sumber dan hakikat keberadaan agama. Syariah sebagai konsep atau sistem hukum berisi peraturan yang menggambarkan fungsi agama. Sedangkan akhlak sebagai sistem nilai etika menggambarkan arah dan tujuan yang hendak dicapai oleh agama. Ketika kerangka dasar ajaran Islam tersebut dalam Al-Quran disebut iman dan amal
solih. Iman menunjukkan konsep akidah, sedangkan amal soleh menunjukkan adanya konsep syariah dan akhlak. Kesimpulan pada presentasi kali ini adalah 3 kerangka dasar Islam, yaitu akidah, syariah, dan akhlak tidak dapat dipisah-pisahkan. Oleh karena itu, tidak mungkin bagi seorang muslim memilih sebagainya atau meninggalkan sebagainya yang lain. Hukum syariat diproyeksikan untuk membentuk manusia yang berakhlak luhur, yang menjadi dasar kemuliaan manusia. Sebab manusia itu dilahirkan Allah dalam bentuk mulia dan diberikan Allah pengasuhan yang terbaik sehingga menjadi makhluk yang istimewa dibandingkan makhluk lainnya. Sekian presentasi dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.